everybody, man. Don't let me touch you. Get that money. Get that money. You know what that means? Get that money. Get that money. Get that money. Get that
metendo na música, hein? Me prendemos de um bom dia, chegamos de recuperar, hein?
perché la pietra non sta a coniare questo grado di carità. Sì, sei, sei, dai, dai!
você está ligado. Grazie.